الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана 21-гӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш ду. عن النعمان بن بشير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. НуӀман ибн Баширас баха, элчано элира: «اعدلوا بين أبنائكم، اعدلوا بين أبنائكم». Нийсо е шайн берашна юкъахь, нийсо е шайн берашна юкъахь аьлла. ТӀаккха хьадисо тӀенисдина вай берашна юкъахь нийсо ян езаш хилар. Ибн Къудамас баха: «ولا خلاف بين أهل العلم في استحباب التسوية وكراهة التفضيل، وكراهة التفضيل». Ӏелимнан юкъахь цхьа а разногласие ма яц баха. Нийсо яр иза дика хилар берашна юкъахь. Иштта цхьаъ вокхунна тӀехь толор и нежелательно ца хиларна тӀехь а. Цхьаболу Ӏелимнаха, Тавус, Ибн Мубарак, Саври, Ахьмад, Исхьакъ, Бухари, цара ваджиб ду аьлла берашна юкъахь нийсо яр. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай дас шен берийн кхочушдан дезаш долчу хьакъашах ду-кх иза царна юкъахь нийсо яр. Муснад чохь деана, элчано аьлла: «إن لبنيك عليك من الحق أن تعدل بينهم». Баккъалла а хьан берашна, хьан берийн хьакъаш хьуна тӀехь долу, цу хьакъах ду хьуна ахь царна юкъахь нийсо яр. НуӀман бин Башира дуьйцу дех хьадисехь, шена шен дас совгӀат делира, и шен кхечунна совгӀат ца делира, кхечу шен берашна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира: «Кхин кӀант вуй хьан хӀара воцург?» — аьлла. Цо элира: «Ву», — аьлла. ТӀаккха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فهل آتيت كل واحد منهم مثل الذي آتيت هذا؟» ХӀоранна а хӀокхунна санна иштта совгӀат диний ахь аьлла. ХӀокхунна санна кхечарна а еллий ахь тӀаккха аьлла. Цо элира: «ХӀан-хӀа», — аьлла. Ткъа элчано элира: «Ша ахь деш долчу совгӀатана тӀехь тоьшалла ца до, иза зулам ду ахь деш дерг», — аьлла. «Кхиниг хӀотта веза, ша хӀуттур вац хьуна тешалла», — аьлла. «اعدلوا بين أولادكم في النحل كما تحبون أن يعدلوا بينكم في البر واللطف». Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нийсо е берашна юкъахь совгӀат даларехь. Шун дезаш ма-хиллара, царна дикангахь а, кӀеда-мерза хиларгахь а нийсо яр». Масалан, ахьа цхьанна совгӀат делча, вукхунна ца делча, цхьатерра хьуна муьтӀахь хир буй уьш? Хир бац. Ткъа вайна лаа ма лаьа цхьатерра уьш муьтӀахь хилар деза вайна, цхьатерра уьш ладугӀуш хилар деза вайна. И шуна деза ма деза баха. ТӀаккха царна юккъахь нийсо е луш йолчу хӀумангахь. Ахь цхьанна луш, вукхунна эшош, цхьанна луш, кхечунна ца луш хилча берашна юккъахь, тӀаккха церан хьагӀ хир ю, вовшах хьагӀ хир ю, ладогӀарехь а, луш волчо ладугӀур ду, шена хӀума ца кховдош волчунга цунна ладогӀар, муьтӀахь хилар, цунна гӀийла хир ду. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن المقسطين عند الله على منابر من نور، عن يمين الرحمن عز وجل وكلتا يديه يمين، الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا». Баккъалла а нийсо еш берш уьш, нуьрах йолчу минбарш тӀехь хир бу уьш, Аллахьан Ӏазза ва Жалла аьтто куьг агӀор, шиъ а куьг Аллахьан Ӏазза ва Жалла аьтто ду. Баккъалла а и нийсо еш болу нах къематдийнахь минбарш тӀехь хир бу-кх уьш, нуьрах йолу, нуьре минбарш ю, и цу тӀехь хир бу уьш. Лаккхахь. Муьлш бу уьш нийсо еш берш? Шайн хьукмангахь а, шаьш нахана хьукм дечу хенахь. Шайн охӀлангахь а нийсо еш берш. Иштта шаьш тӀехӀиттийна болчарна хьукм деш берш, шайна куьйга кӀелахь болчарна хьукм деш берш. Уьш бу-кх уьш, шайн куьйга кӀелахь болчарна нийсо еш берш, то есть. Уьш бу-кх къематдийнахь минбарш тӀехь, нуьре минбарш тӀехь хир бу уьш. Уггар дас шен кӀантана деш долу совгӀат, уггар доккха совгӀат хӀун ду? Иза Ахьмада дийцина ма-хиллара, имам Ахьмада, Тирмизис, Хьакимса хьадисехь деана: «ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن», аьлла. Цхьа дас шен кӀантана доккха совгӀат ма ца дина, хаза гӀиллакх Ӏаморел аьлла. Цундела иза уггар доккха гӀиллакх, хаза совгӀат ду стага вай деш дерг. Нийсо яр бохучехь, Ӏелам наха нийсо еш долчу хӀуманна тӀехь чу лоцуш ду, царна юккъехь нийсо яр ахь йоккхуш йолу батта а тӀехь. Бат яьккхина тӀехь нийсо ян еза цигахь. Цхьанна ахь бат яьккхича, вукхунна бат йоккхуш. Иштта царна хьехар, Ӏилма Ӏамадарна тӀехь нийсо ян еза. Муджахидс бах: «يؤتى بمعلم الكتاب يوم القيامة». Хьехархо къематдийнахь схьавалор ву, «فإن كان عدل بين الغلمان وإلا أقيم مع الظلمة». Нийсо йина хиллехь цо берашна юккъахь ша хьоьхуш долу, дика ду цунна иза, ниӀмат ду цунна иза. Иштта цо и дина ца хиллехь, зулам деш хилла болчу нахаца цхьаьна гӀаттор ву иза бах къематдийнахь. Иштта луш долуш долчу даарехь а нийсо ян еза. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз шен кӀант иштта мара а вуллий, чӀогӀа дукха везаш хиллера цунна, цо олуш хиллера: «ХӀай хьенех, баккъал а ма чӀогӀа дукха веза суна хьо. ВаллахӀи, чӀогӀа дукха ма веза суна хьо. Делахь а, хьан вашана тӀехь ас хьо толор вац, цхьа локъам хьуна сов елла», — олуш хиллера цо. Цундела и нийсо яр дика ду. Иштта дӀавижарехь а, цхьаъ шеца дӀавижийча, важа шеца улле воккхуш, нийсо ян еза. Амма цхьацца хенахь цхьадолу бер вокхолла а хьашт долуш хуьлу, тӀаккха эццехь кхечунна тӀехь и бер толадар, я цунна алсам хӀума ялар, иза хьарам долчу юкъа догӀуш дац. Ибн Къудамас бах, нагахь санна цхьанна хьашт долуш, тӀаккха я цомгуш долуш бер, я бӀаьрзе ду иза, я къора ду иза, я дукха доьзал бу цхьанний, я Ӏилманца, Ӏилман чувоьлла ву ца хьоьгу царах, я кхин а диканаш ду цунна, масалан, иштта хьолехь цхьанна кхечул а сов ялар хӀума дац. Я, масалан, цхьаъ фасикъ ву, я бидӀат лелош ву, я дӀаделла долуш долу ахча хьарам новкъа хьовзош ву, тӀаккха я хьарам хӀума хьаоьцу цунах. Иштта хилчи, тӀаккха цхьадерш вокхарал а толо мегаш ду. Цхьадолу бер вокхарал а толо мегаш ду. Иза ахь нийсо ца ярна юкъа догӀуш дац иза. ТӀаккха и нийсо ца йичи берашна юкъахь, хьагӀ хуьлу церан. ХьагӀ хуьлу церан. Масалан, Юсуф царна хьагӀ лаьцна, Якъубана и дукхах веза аьлла. Хотя Якъубо царна юкъахь, Ӏалайхиссалам, Якъубо массарна берашна юкъахь нийсо еш хилла. Но делахь иза берашна гуш хилла цунна Якъуб дукха везар. И дукха везар бохуш дерг, иза вай даг чохь долу хӀуманаш ду, иза вай дагна дола долуш дац, иза вай карахь хӀума дац, иза цхьаъ вокхарал дукха везар. Но делахь, и Ӏаламаташ жимма хьан гучу юьйлу и адам цхьаъ вокхарал дукха дезаш хилар. И шен дена Юсуф дукха веза цунна, ва Юсуф, Бинямин дукха веза аьлла, хьагӀ лаьцна цара, Юсуф вегӀа ечу тӀехь. Цхьаммо вегӀа вокхо чу кхосса гӀу чу бохуш, дийцар ду-кх вайн хаза а долуш Юсуфе. Церан хьагӀ бериг а хьан хилла йолу хьагӀ. ТӀаккха нийсо а ца еш, цхьаъ вокхунна тӀехь толош хилча, хьала а вахьа а хир ма ю цу бере, вовшах хьагӀ хир ю, тӀаккха дега йолу уьйр-марзо а гӀийла хир ю. ТӀаккха царна юкъахь нийсо яра, Ӏелимнаха цхьаболчара царна юкъахь наследие, стаг велча, масалан, ахь йоькъуш йолу наследие санна хила еза аьлла, кӀантана, масалан, шозза совлуш ю хьала. Цхьаболчу Ӏелимнаха, Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Мубарак, цара цхьатерра хила деза аьлла, кӀантана санна яла еза йоӀана аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина, элчано аьлла: «سووا بين أولادكم في العطية». ТӀаккха шайн берашна юкъахь, царна совгӀат даларехь, царна луш йолчу хӀумангахь нийсо е. «ولو كنت مؤثرا لأحد لآثرت النساء على الرجال». Цхьаъ вокхул толош хилча, бах элчано, шайн зударий толор ма бара стегаршал аьлла. Цундела йоӀаршна, стегаршна, кӀентаршна юкъахь дац нийсо ян еза. Иза нийсо яро берашна юкъахь уьйр-мерзо, деца йолу дика, ненаца йолу юкъаметтиг, ша дерг а тодер ду церан. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.